Kain na daw, kain na. Oh. Eat na daw, eat. Oh, eat na daw, eat. Hindi eat bulaga, eat. Kakain. Oh. Eat daw, kakain, hindi eat bulaga. Eat. Ay. Ay. Arty. Arty naman. Tama na. Oh. Ano ba? Ito na lang. O sige, ikaw na. Na. Gamit ka nito, oh. Gamit ka niyan. Ito na, magkutsara ka na, oh. Oh. Yan, oh. Gamit ka ng spoon. Hi. Hi ka daw, hi. Ito na, yung spoon na gamit mo, oh. Boy. Uy, pinaglalaruan. Bad yan eh. Oh, ito na lang. Oh. Ayun na, may sandok na. Oh. Tapos, oh. Oh. Yun na. Yun na. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Shh. Hey, ayoko na. Bad na yata si Kelsey. Nom. Bochog, oh. Pakita mo daw yung bochog mo. Asan yung bochog? Bochog. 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 Bochog.